Esto es ácido. Cada vez se vive en ciudades cerca del tráfico, maquinaria y sobre todo de muchísimas personas haciendo distintas actividades, como hablar, Disculpe, ¿qué precio tienen los tamales? 15 pesos, mijo. gritar, ¡Ey, cara de verga! ¿Por qué te me atraviesas? tocar el claxon, ¡Apúrate, apúrate! ¡Tengo prisa! contestar el celu. Hola, bebé. ¿Cómo estás? Todo esto forma parte de la banda sonora de nuestro día a día, haciendo que ya no nos acordemos de cómo es el silencio. Las siguientes situaciones son regularmente usadas como en representación hacia el silencio, pero es que siempre hay sonido en ellas, así que no son realmente el silencio. Si nos situáramos en algún desierto, se escucharía esto. Si nos situáramos en alguna playa, escucharíamos esto. Si estuviéramos debajo del agua, sería esto. Si nos situáramos en la habitación más silenciosa del mundo, pues esto nos lo explicaría John Cage. En 1951, el compositor había visitado la cámara anecoica de la Universidad de Harvard para obtener una perspectiva del silencio total. Una vez adentro de la cámara, se dio cuenta de que percibía dos sonidos. Uno era su respiración y el otro era el latido de su corazón. Viendo que no existía un silencio absoluto, se vio inspirado en crear 433, su pieza musical más reconocida, en donde nos deja escuchar el conjunto de sonidos no intencionados por alguna persona. Dicha pieza la puedes hasta encontrar en Spotify con el nombre de 433, dándonos a entender el señor Cage que el silencio toma forma de acuerdo a los sonidos presentes del lugar donde estemos situados. El silencio perfecto no existe en el mundo de los vivos. Lo que está vivo se mueve, y lo que se mueve crea movimiento, y si se crea movimiento, se crea algún tipo de sonido. Hasta el propio planeta Tierra se mueve todos los días, refiriéndonos al centro de la Tierra. El silencio no tiene un sonido determinado, sino más bien este toma forma de acuerdo a los sonidos relajantes y calmados que se escuchen en dicho lugar donde estemos situados, así dejando de lado cualquier sonido desafinado, molestoso, desagradable o muy fuerte. Y hasta aquí el video de hoy. Si te gusta este tipo de contenido, puedes suscribirte para estar al tanto de los próximos videos. Y si no te suscribes, pues al menos vete a alguno de mis 2 videos anteriores. Te los dejo en pantalla. Nos vemos hasta el próximo video. ¡Adiós!